Poita est importanti su sardu? Su sardu est importanti poita est su modu po su sardu de de nai su chi intendit aintru 'e su coru e in conca. Est importanti a ddu chistionai o comente narant is logudoresos est importanti a lu faeddare, poita sa limba est una parte importante de donzi omine in donzi logu de su mundu. Limba cheret narrer de de bider sa vida nostra comente unu sentidu de intro de su coro. Sa lingua 'oit usada me is domus, ma chi no fadeus su sfortzu po dda fai connosci a is piciocheddus de iscola, sa lingua a bellu a bellu rischiat de s'incuinai. Sa Sardigna de incuinamentu ndi tenit meda, chi si podit incuinai sa lingua puru seus perdendi meda o tropu de in custa terra, quindi limba o lingua est unu strumentu mannu po su populu sardu, poita su populu sardu est unu populu, est una natzione, tocat a dda imparai me is iscolas, sinuncas no su su chi bieus fra cent'annus non nci at essi prus, quindi tocat a cumbati po dda fai imparai a iscola, sinuncas no no eus fatu nudda. Is atras batallias funt totu de retroguardia, cussa de sa lingua est sa prima e prus importanti. Bastat a castiai su statudu de sa Sardigna autonoma, no est mancu citada sa lingua. Immaginai·sì a ita puntu seus. Tocat a fai calincuna cosa po dda ponni in su statudu, tocat a cumbati per cun su Stadu po su riconoscimentu pienu de sa minoranza linguistica. Cumenti a Fortza Paris seus a sosu fintzas a pagu tempus fait chistionamus fintzas de minoranza linguistica con indennità di bilinguismo, immoi Biu che medas funt cumentzendi a ndi chistionai, si fait prexeri, speraus chi sa cosa andat prus forti e a is eletzionis chi ant a fai in su duamilla e dexannoi su programma de Fortza Paris prevedit propriu su riconoscimentu de minoranza linguistica.